igama eli the same yesterday, today and forever. Igama lamagama. Hallelujah. My God, enyimini lena uThixo ayenzele thina. Nolula namhlanje xelela lisaqamba ba nolula namhlanje usuku uThixo lenzele mina. Lela uThixo lenzele nolula namhlanje. Hallelujah. And as Vasias ke basithiniwe siyasebenza evita lesitsho siyakha. Kodwa ke kumele ba insuku zonke sive ba uThixo uthini. Ngoba kahle kahle yena mntu ke futhi wakhayo isithi. Amen. Oyena mntu wakhayo ngani? Uye and lixesha lakhe. Amen. Hey, lixesha lakhe. My God, siyambulela uThixo. Nangalondo enoba awavula amehlo kaTata. Ambone, because that was a spiritual body. It was not a physical body. And ngumuntu ebeze ezo attack. If uThixo bengakanga wavula amehlo kaTata, ambone maybe things could have been worse. Because kwavela kwavuka even istorm that day. Kwavuka istorm asayisabona sifuna le ndawo seyimile iwe phansi. Bathi kaloku zonke izinto zabakhona. Oh yes. What is 5 elements? Because the devil it can even use 5 elements. First it was rain, thunder, and storm and lightnings. Bazidlula yasi storm. So it was water, space, wind. Oh Jesus. Oh yes, Lord. But zonke mosezonto zabakho ngaye. Iyo lonto wathi xa besoyika i-element eyi-wind elwandle ivukile against bona. Wavuka wathi be still. Thula. Because kaloku yayidalwe ngubani? Idalwe nguye mas. Oh yes. Hallelujah. Amen. Masichile ke iBhayibhile zethu kwincwadi yabaGwebi. Ichapter ngu-15. Sizawufunda from verse 9 up to apho iphela khona. Ikhona nje into uThixo afuna ukusikrobisa yena. Lixesha likaThixo. And when it is appointed time of God, to God nothing shall be impossible. Ayilixesha likaThixo ayikho into emnqabelayo uThixo. Ayilixesha likaThixo ayikho into engakwazi ukwenzeka ngoba ufikelele ixesha likaThixo ukuthi ngoku mayithini mayenzeke. That is why when ethetha evusa uJoshua emomeleza ba esithi umkhonzi wami uMoses ufile. So wena thatha ababantu ubakhokela ungeke ubasekana. Uthi uzungoyiki uzungabhekabheki. Uthi there shall be no man that will be able to stand before you. As I was with Moses, today I am with you. I will never leave you. I will never forsake you. Namhlanje uThixo nathi, namhlanje lo mazwi a-applya kuthi ngoba sithi abambona enathi uThixo, abambona uThixo lingekho ixesha ukuthi ukushile you are alone. God is not with you. God is with us. Bala sifundeke the book of Judges, chapter 15, verse 9. Enyuka amaFilisti meba itsho xa funda. Enyuka amaFilisti amisa abaYuda akha uluhlu eLehi. Athi amadoda abaYuda yini na baninyuke nize phezu kwethu. Athi wona
sinyuke senza kukhonqa uSamson senze kuye njengoko enze ngakho kuthi. Verse 11. Ehla amadoda angamawaka amathathu evela kwaYuda aya emqoqweni wengqoloka yase-Ethamu. Athi kuSamson, akwazi na ukuba amaFilisti ayasilawula? Yinto na le kusenze yona? Wathi kuwo, njengoko enze ngakho kum, ndenze ngakho nam kuwo. Athi kuye, sihle size kukukhonqa ukuba sikunikele esandleni samaFilisti. Wathi uSamson kuwo, ndifungeleni ukuba anikho ndibulala ngokwenu. Athi kuye, siya kukhonza sikuqinise, sikunikele esandleni sawo. Ukubulala asiyubulala. Amkhonqa ngezinja ezintsha ezimbini, amnyusa engqoqweni. Verse 14. Weza eLehi, amaFilisti amkhawulela eduma, wamfikela ngamandla umoya kaYehova. Izinja bezimkhonqile ezisemikhonkqweni yakhe zaba njengeflakisi ethe ngumlilo. Amakhamandela akhe athombuluka ezandleni zakhe. Wafumana nomhlaba omtsha nomhlathi omtsha we-esidi. Wasolula isandla, wawuthabana, wabulala ngawo iwaka lamadoda. Wathi uSamson, ngomhlathi we-esile izigigaba ngezigigaba, ngomhlathi we-esile isike iwaka lamadoda. Kwathi akugqiba ukuthetha, wawulahla umhlathi esandleni sakhe. Wathi loo ndawo yiRamathi Lehi. Hallelujah. Oh Jesus. Lixesha lebandla lika-Israyeli. Now ibandla lika-Israyeli uThixo ubona into yobana ama-Israyeli ayide ingene kuwo engqondweni ukuba makazazi uba angubani. Ayide ingene ku-Israyeli into yoba wena Israyeli unyulwe nguThixo. Wena Israyeli awufani nabanye abantu. Wena Israyeli eyakho indlela ayifani nendlela yabanye abantu. Wena unyulwe nguThixo ongumdali, umnye uThixo wakho Israyeli. U-Israyeli akaqondi. Uhamba ahambe athukuthezelwe kukuhamba ngokwemithetho nemimiselo kaThixo. Because kaloku imithetho nemimiselo kaThixo ayifani nendlela abanye abantu abenza ngayo. Wena ungazazi ukubana wena akufani nabanye abantu, uThixo ukukhuphile, uThixo ukubizile, uThixo ukunike, ngoba le mithetho nale mimiselo yeyokuba ikunike indlela entsha. Indlela entsha ephuma kuThixo. Indlela entsha ke ephuma kuThixo ayifani nendlela yabantu. Yaye iza kutshintsha nokwenza kwakho kungafani nokwenza kwabantu. But kuba wena ungayazi position yakho, you don't know yourself ubungubani, you don't know your position, you get bored le ndlela yakho yehlukileyo, ufuna indlela abantu. Ufuna uyozifaka ebantwini, ufuna uyokwenza izinto ngehlobo abantu benza ngayo, kanti ngelo xesha bayathini? Bayarheqa kuThixo. Ngexesha uIsrayeli urheqile kuThixo, ucinezelwe ziintshaba zakhe amaFilisti, bayabhulishwa. My God, unyuliwe nguThixo uKristu, ekunyulile wakuvasa ngelile lakhe igazi,
wakwenza isidalwa esitsha, wakwenza waba yindlalifa kunye naye kuye uThixo. Ube sisisulu se-enemy, ube sisisulu sikaSathane, ubhulishwe nguSathane. Ama-Israyeli abhulishwa ngamaFilisti sele belimile, kuthi xa kufikelela ixesha lokuvuna aza amaFilisti afike abuthe everything. That is why ubava ke ngoku baye kweli xesha uThixo waye wavusa ke ngoku uSamson, waveza uSamson, wazala uSamson. Sathi sithunywa xa sithetha kumama ke sathi isitshetshe sokuceba ze singafiki entlokweni yakhe because ungumahlulwa kaThixo kasesizaleni, yena uya kuwahlangula ama-Israyeli. So uThixo wathumela ideliverer, my God, enguSamson ngelo xesha. Now into eyenzekayo uSamson ubuya ngenye imini ekuhambeni kwakhe, ufika ebazalini bakhe sebone intombi eTimnatha, sebona umTimnathakazi. Xa abazali bakhe bezama ukuthi hayibo asinabadlelane kaloku asitshatiselani nabo bantu, wabe ephumisa ubesithi uyamfuna. Ithi iBhayibhile babe bengayazi ukuthi le nto inomnoyo kaThixo, iyinjongo kaThixo. Now uthi uThixo kweli xesha ndizawusebenzisa the very same strategy because uSathane ucinga unengqondo, namulibele uba uSathane lo wayedale ndim. And ndizange ndidale Sathane, zange ndimdale nguSathane, ndamdala esisithunywa sokusevana, esisithunywa sokuthi carry me through i-worship to another dimension, to take me from another dimension to another dimension. Wakriyethwa yi-pride, i-pride yakriyetha uSathane. So akanaze abe nenqubaqobo ukodlula. Because when uSathane efuna ukukufumana kakuhle, he comes into your midst azenze omnye wenu. Yes, ngelo xesha uyayazi agenda yakhe, uzenze agenda. That is why kaloku uYesu sithi phakathi kwenu kuzawubakho ingcuka ezombetha ifele levusha, zizawuphatha le Bhayibhile, zizawuthetha le nto niyithethayo, kanti ngaphakathi zingcuka zombethe ifele levusha, zijonge njiphe apha kungathi kuvuleka igepu, ziliqwele. Sure. Wathi mandenze uSamson athande le ntombazana yaseTimnatha ngoba ndifuna ukungena phakathi kwamaFilisti ngoSamson. Now uSamson ke ngoku ngemini yakhe yoba kubhiyozelwa umtshato, waneqhinga ababophelelela. Xa bengakwazi ukulisombulula eli qhina, baya kumfazi wakhe bathi, uzowusikhuthuzisa ngalo myeni akho tubi, so sizawutshisa ke uyihlo nonyoko nendlu yakokwenu yonke uba akutsho kuye bamakasixelele. Kwafuneka uba umfazi wakhe ayokumlilela iintsuku zade zasisixele esithi ndisombululele. Mind you, bathi abalaze lidlalayo. Mandibe this time uThixo i-chessboard yakhe man. He was strategic. But noma bavela ngeliphi icala, I'm going to kill them. Because this is my time. Ngelo xesha yayilixesha lento yoba uThixo abonise i-enemy. uThixo bakho lixesha apho abonise i-enemy. Who is your God? Kwakufikele lixesha lento yoba bonise utshaba ba ngubani uThixo kaIsrayeli.
lakhe andithi uba uthembise ngeegamenti eziyi-30 nezinye nazo ezikwayi-30 ezona zakhe zantle. So bayifumene ke ngoku iqhina ngamaqhinga bathi sinike ke ingubo. Kafanele ke ngamadoda amangaphi ke lawo wona xa mangaphi la madoda 3,000 or 30 abayi-3,000. Uyithi iBhayibhile wethu umoya kaThixo waba phezu koSamson. Wawangenela amaFilisti wawabulala like never before. Wathi ogqiba wathatha ingubo zabo waphinde onika amanye amaFilisti. Oh Jesus. Ngoba it is time for God to show the enemy who is your God. Yes. Wabanika. Oh Jesus. Abeyifumanisa lo. Wogqiba wathi nobaleka wozimela kumqolo we-Elam. Kulapho ke ngoku into babaqonda into yoba for them ukuba sibafumane again masiye kubazalwane babo. Because kaloku uSamson ukhokela uIsrayeli. Abazalwane babo ngobani? NgamaJuda. So mabaye ke ngoku kumaJuda ke ngoku. Ayohlasela amaJuda. Xa kuza amaJuda hayibo nisihlaselela ntoni? Bathi sikuhlasela ngenxeni kaSamson. Sifoyela mntu simfunayo, sifuna uSamson. That is why ke ngoku kuphuma amadoda amathathu ayobopha indoda eyi-1. Hey. The deliverer of Israel. Oh Jesus. The deliverer, my God, of all the world. But ngela xesha yayifokase ku-Israel. Because uSamson wayengakwazi ukwenza nto until ambathwe ngamandla avele ezulwini. As basisiva kwafuneka kuye 3,000 emntwini oyi-1. Bayokumbopha ngeentsontela ezintsha. Bezamnikezela phi? Elutshabeni. Abayazanga this is time for God to show the enemy who is your God. Lixesha likaThixo uba abonise uThaba ba ngubani uThixo wakho. There are times that you pray and you pray. Hey, Nkosi yami. Ukudla. Uthandaze but ingathi maybe iba worse. Ibe ngathi izinto ziye ziphasalaka. Ibe ngathi izinto hey kube ngathi kumnyama. Ukhomba uyazinga uthi uyandiva. Hey, Nkosi yami.